eno ye YouTube na anopai sima be baako mame nhye unkran ketewa bi enkran hye ni mu no enne no ho nkomo na me ne ubedi mame nhye unkran kakra Yes. Yes. Adene yankase nyamiye. Anopai wa anopai wunti mi bedin komo iwan. Edin bi down so se wo ye sujani. Eni etiem ye pa no pay. Awurade be yi wa firi sujadie no wate. Ye obi o hwa amanfo frɛ ofun so ho. Na omo busaw da ben na obeware. What is a casana now? You must show. But one casana unim dia wo femo. Anope a suja for nyina mon twimpini radio ni TV no. Ye bedin komo wate. Me sure say yen komo die ni kwawie ye no ho. Es a how be an a dawso no. Pressure be a toso no. Na Awurade amana fru so wate enye wo pese wudi suja o nanso abana sa she ababa wa bitimi hyedemu su because wa bompa ni bia baba inim sa awade no emma ya minim sa enye se bia ba na onpeso obeko she ye wa ababa wa bi hwemesisi a ho for the past 3 months nie be makura nhia no nkanje ne se mani gi ho kura da na we ye de kwade wona mene wo kasa no pay Awurade be bie kwa bia ma wate eni to me adinina she ye obi o ha brantie bi gigi no ye ne se mewa o de mewa sa wo hu ye na age akate no se sa wode ne ma enko fofre wom si mame ye na wo na wunyini ye na unsu ye tete o Kristo mu nti no won pese wo be wo bi akeke o call 40s but still awo mai awade mai society ni mu no ye twa wo mpoa edru time bia no wani da so asa obi wo ho treatment bi obi di ma wo nti no ama adane usujadie awade ba utim kura na wo yema hyew anopai de me katra wo ne sa Awurade be bie kwa bia ma wate afedi esujadie no eya dane case bi atoso wo ho wona me ne wo kasa no pai enne me bie lines na tumo
na sujadie no esun bi wo mana ana wana wo mpese obewade sister be soon brother be soon because a juma 17 ontimi se oba kura pe na odna wura wadiem na obi nso atinka kura wo so nya ne oba bi tenampo na ko wia wadiem na tinka no kura ni ho na ode wura wadiem eye spiritual na anasa ye physical wunti na na me bae yes medofo me busa wa no pay e dey challenges na wo ewo sujadie mu enye wo pe se wo di suja wa pemso bia senka obetimi awade baremfa Ewrebi frame was the minister for the past 6 months ni minister hwe oba te seme mi kura madwuma mitimi koba ba me kura nhumi nka nkyere me se na ni gime ho de na asie hwe de pressure na society no de mawo ena ye nkomodie ne ye se challenges ben ena wo ewo sujadie mu King George edu time bi empana ye daso a ho na nsen a wo abai no anka o shift ko utimi da se wo dane ho kakra o shift ko to the other side na wo na do anka wunya ya ka ba bi anka wo shift yakwa da ho no ko obi da ho hiti ho dada King George say blanket no any comforter no intimi entu ye ho awo biemo King George ye bro she obi hwe esisi a wo ho ababa wa bia gigi ni sika di ode mewa no ye tu awade ho anamon ona tena me study no for 5 years ni what disappointing no ejama awade akura anya na kono King George say ye bawura bi mu closet ye twia baby mu wade ebi mu wade ye no sebe enye say yo eye ne few but there are challenges bi eno na ne me pesa wo frame na wo be ka kire yen edina ato e wo sujadie no mu tese obitimi frɛ wo phone so comment bi odi be ma wo afutu obi obetu no na se wo a wo di suja no de jama ase sabio wagimi bada baba wo bi hweme abranche bi hweme sisia edi adanse pefe se wurade ka kire ne se onfa na disrede be mienu ntu nanimu a the first one na yesenka obewura wade mu nanso emfa anopai mi pese mi busa sujafo se de ye tena se a ye kasama wadefo no monso mo wo challenges bia na no obitimi ka kira wo se no bia anware ye de osika kura wo de ye dey the word bi omutimi kura use ne se ma warranty me responsible na say wa anware ye de wonya responsible we irresponsible me dofo sujadie na wudi no ade na wote ye obi o ha eye voluntary ono ana apese odi suja enye no ho asem na meka but me ka de eye involuntary o kon dosa wade nka onya bi apɛ nanso sa nanso bi na wo ho no enam pese ye di hu nkomo di enti na wo sun as a single person as a bachelor di enti na wo sun mami mia homa no be simadu ansana the secret of life naba and ye nkomodie for the day the challenges in bachelorhood and answer the agonies in bachelorhood amanie wo sujadie mu
Ha. Ha, suja die no de classes o. E bi de yesu chen bi. Me no fo be ni e. Pastor, good morning. But I make a subsidy, my. Mami ntio. Yes sir. Yeah, there so many every and anti class and in the same time I said this program. Me da se. Can you know about continue? You know, check. Yeah, about the now me call as of faith for Ghana ministry. Me pa cho afidie bi ben wo ho. Enka. Okay. Free hu kakra ma me na ye ni nkomo. Yo, na me ye adwuma wo. Oh, still ano wafidie ne ha me. Sala ni mo ye. Afidie ye ma ye ni nkomo. Na ababa wa bi no ba mpaebo. Na ne mpaeba no ogboni nyina na se nyame ba duku. O de mpaebo ne sa dako. Na Yakopon frɛ sɔfo no. Na ɔkatia ababa ne sɛ ye nti na ɔbɔ mpae sɛ memeliku. Na wo ku na wo pɛ no, wo bɔ mpae ni wi na kwa edu enwumre na ya da no hu mo ne Yakopon de be ma na bo be ba na be ma so da wo. Edi die ku bi na wo pɛ. Wo ne be ma na tie. Edi wo so pe ku no na ku be na wo pɛ. Ada onye on waje o si da bi. O pɛ ne obuso onye ku ne mpra na otwe na wani nyi wane be ma ne nkasa. Na wo te wo so ntino mo na nyame de ku be de. Ebebro. Eso no am planche no wo mu no. Jai ene o chire nyame ni panaka no. Ene wani ni ku wo iteri. Nice. Na Ghana for man ye media mempe. Edi ni ku no sa na ho ko. Dama mi ba cho Bible mu. O ejenesi wa dama na Yakopon soma so se. O ko kum ko bi no so ma ti gra no. So ko na wa anye no. O ba no ba ya de se en ma so ahin ye fi ne sem. Sa na tie e wi afi. Edi se e ba na so ye mempe en wa ti kwa se Ghana for ma edi ngofo e kunu machi. Edi ama o mu hu e be ni mo nya ba de betunu wo esi wo se obehu Yakopon hu ni mo bo obetunu wo so o pe kunu. Na me de be ma no. Enye spiritualness ayi bia wan ka ba kenti ho a. Ada Bible mo obi am obi ameji na ni mo nyam sa o ka dey so o kenti ho a. Me da wasi pi kona obi nso emre bi. Anopa mi nkomodie ne se mihia asujafo no. E challenges na wo as a bachelor. Why you do betimi bia batawade ne ma. E dey ensem na wo te. Me personal experience. Edu times e was say obia bowramu a eno mema etiefo abawram. Segment we ne de wo a wodi suja. Enema a wo kom the societal pressure. Baby a wo asori a wo mu e de ne ye ka e wo sujade na wodi no. Eno ho nkomo enna me ne edi. Hello. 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 Yes, please. Hello. Me bacho obebo odin ana o mo odin. Ye friend me Fosua. Okay, Fosua we sujani wa hu. We sujani. Me bacho an. Afidie bi ben twe hu firi hu kakra na ye ni nkomo why. Me bacho an. O tie ne ho wo Me bacho an. o tie ne ho wo afidie ne so. Mesra wo frame ana wa twe ho afiri afidie ne ho amma me. Ye nkomodie ne se wo ye sujani. Edi amane na wo e wo sujadie mo. Hello. Hello, good morning. Good morning, sir. But obebo odin ana wo mo odin. Oh, ono so afira homana so. Homana so a shi. That's right. That's right. Hello. Hello. Yes, sir. Good morning, Mr. IBJ. Good morning, sir. But bibi aboko de. Oh, ya me adom. Mami tie wa no pay. Obebo odin ana wo mo odin. Minister, me di de remember ba me Katafi Central Region Kuro bi e frɛ ho twufo nyina se. Okay. Na minister,
Mpanimfoɔ ka sɛ mi sɛ ɛnyɛ de adwene pɛ ne sɛ ɔhugya so mo Minister me a meka sɛ matam si awareɛ mpere mmiɛnsa nyinaa anyɛ yi amfa so I don't know whether it is spiritual whether it is physical nti you see mama me homre so I have to do proper research it can be possible say a man me nsa nyinaa sɛ bi ɔmo nyɛ papa Ediene see ya ema feel say a spiritual ana say a physical ema hu ne say man me enza nyina anya papa eba ne say Minister the thing is that na fani pa no me obi a me wa koma pa ye de oba pa na for oba no me ne bet na sundwe mu kama all of a sudden hu de be ye na bibiati na ye ntamate na wan say our me and sana me call ye nyina na emu mienu ni nyina kowie ye beja ni nyina kowie court na me ka kire na wan kasa nso wa check unzu suban ahwe sir era me ka say me perfect I'm not being fair to those women so no say me perfect I'm not perfect but I'm not perfect at the same time I'm not a bad person too. Okay. I hope you get me. Me ti wase pa. Me not perfect. Me nipa denya mfom so me ho. But genuinely our dear will try senka obe ware but me ensane nyina amfa anye yie. Oh that's it. Even last one he cried there. Last one ya recently ya emunti me person me I go into relationship no I don't know. Ma tuto ne ma ni na bibia wie my me ready oba no say you are the saying so of the wedding na me say ahome ne nso nti then baga di nu ya say video so won ale bio nti ya me adoma ma de me nya ma miensa na nya ma miensa ne nkwala de me won kwala ne mo ma ka wale no okay mati abedwafo anti abedwafo bebem wate behind closed door no meye na ono ma bi na last obi tudwa na wa ha na mesa de atudwa nti me fro na ene eja bi akwanjire bi wo so ade be ma men so dia because minister I don't get it and somehow wuntina me wa Hawaii and somehow kono bi mra ready hello Obebo odin na umo odin. Okay, mpacho peja one ma me pa na one wo form why. Mpacho. Okay, mami ntio. Mpacho nso experience me from me say. Me abanti dia mechanic. Me muso chakakra. Me dinje e dia sana die giden de betuka. Me 34 years. Na minister program me from power wo su de mu. Many other man can. So, my copy, now, the real no social media. And no bannis ya, you don't comment as a juma. Nothing, and no body, every purpose ya. Now, after a poor banner bed, no baby and not 2 years. The mammy, any Mrs. Captain, just said, the mammy cut, and you would say, then, not the banner in the trim pan, one more person in the world, me. Adey wo no so why den like minister me wa me petit and was in like who minister and say o ko na ye be man only miss ya one or be kasa bia akula ko nya me be kasa bia akula na the year me tell you before about me try me president kan mo ba na ni adi e point bia so and so be free tin ba oba na for the bushia for me share oba ma o ma me ka che je o me say so we no so on no do wale de be ni free ni me ba ko me ba cho o age ni say 34 years ba kun so no o kan say na nka wo kan sem bi so aka che say like I say me ka that story children and on say
and a good minute and going was it. A mobile home to one and letting us all of it. In the asset, maybe the Kurana, no afraid Bema, and I think no Bema Freno, stop. Do you mean no? And the asset, listen, I am saying, you are making enti wan kasa no udi ya e wo sujadiem but also udi ya wo sujadiem wo ho I'm going to run a easy. me the production line about so I am frame watching That's it. mama fa last caller na secret of life mra and a suja phone come na yeah bo. Hello. Good morning. Good morning, sir. Pacho, if you did be ben one, John, and if you who crown the into the monk, come away. Hello. Hello, me too, come. Good morning. Good morning, sir. Debbie. With you, yeah, na. The car me walk as CJD ono. And then meant the brain you follow the entire car. Hello. Aha. Wo ye sujani? Me sujani. Aha. Ade e o how na wukom. Ewo society nim se wudi suja. How are you come there and then the brain? Let me wadam fukra eshia. Meet you pa. Aha, let me wadam fukra eshia. Mudi komo. The other time I said bako akase. Okra utobroda obikra mbudi. Utobroda nkura na area. A lot of ways really, but they are making me sending your message from now crying this. We are saying, we are on your coupon the umbrella a year. Okay. Someone brand Sonia and Casa, way air quantity. I have to go. When you coffee the prayer, it's inside wasting tea, sound summoning a friend of whom I can fall back. Ma, I have a swap degree a man. And a pay me shimming the animal ground cry, sir. Sir, Unyanko Abrabonwa, Ibia, I remember. And throw us at the umbrella showing. Then about first, say, I know, Castle, about 4 Badia, and when summer occur. Under Yanko says, some man cried that I should buy no empty. And, sir, you have a real because Sankasan, some in Pierre, and a real more. And I buy a dish for a man. Because what we really not seen about no dear, I kind of said on you. But I say, see, Anna, a Pierre and Salvador, unpossible ready. Because in Uncle Paul is used in Potopia, and I'm council ever. Yes, sending the messages for you now, Christ said, oh, my Nanto, Christo, and I say, so, yes, you said, Uncle Paul, Ombre, my Obia, let us see. Onyankopon enhyira wo pii. Doc. Me mo akwaba. Yeah. Na bibia boko de. Kristo adom boko. Enhuma no pusu na epusu. Wo ye sujani. Enye wo pese wo di suja. Obetimi aye audio abreme. Mo fa production line ento so mame. Ye free secret of life na ho ye TS mi san bibiem. Challenge a wo suja die mo no me ani hu nkomo. 0541 126 626. Say they offer me, I mean to be fa. Obetimi aye audio abreme. And now obetimi text me message. Ewo WhatsApp. Minister, menye mfie aduanan. Na se na me komu sujadie mamente wonka. Hwe sujadie enti no. Obi nya aduro kro be no mawu. Because ensema ought no. The societal pressure. But enye ne pe o. Enye obi na be ka kire ne se ontonchini nananum akumu.
Ono nim se nchine ton kwan mu a ede nanso abanesa I SOMPA 93.1 FM SOMPA TV so ne adwumade ne ye hour of food ba segment where you do so de your friend said the secret of life. Doctor said Edward said doc me sam wakwa babiem me joso na bibia e boko de Kristo adom bibia e boko ene sujafo nkomo na ye di no on say ewiase no ewiase nyefe be ma bia wo ye bia no oba mpe no ana oba bia so wo ye bia be emema mpe no sanity eno so ne chansem na pie ho oba bia oye a wo hwe mema bia mema guni se oye kwasea na me ne King George e di nkomo wa figire ho o kan asasem we nam say na King George na say de yenso yentinsim we na say be ma oye no oba mpe no David na oba oye so be ma mpe no dia ene yentinsim ana sa de e na koso yi ayasem o wow messages no ba na eba wo de fa message na breme doc ene nkomodie wo ho pa ayasem o radio yesu mesi wutimi nya afuto bi free obi ho asese be wo de wadwen ye okay doc edi hu komo na last week ye di ye no okay yeah and then besi ye di komo fa the difference between Paul and Saul sa din we mi no na brebe mu a ye be bawuram kakra ya santi din mu bi ni ade no okay eno so ye monwuram na ya hwe influences bi a edin ewo se wo tu din a se wo influence bi ewo nipa so ene niema edeba doc ye monwuram yo I saw any Paul and so say even on say I thought that a Christopher bi or adwen say Paul now or the Saul no be Christo ni no and your friend no Paul and tisa Paul no ni di ansisa and answer Saul no ni di ansisa be Paul that ne won na obia wo di mienu me de said adu sa so na Paul no what Saul Paul din Saul Paul and yes you know obey Saul no and obey Christ ni na obey your friend Paul and ya no kure sa the same name Saul and any other name no Paul hunting your friend Paul Saul and I say Saul Paul sana na Paul edie enye so be Kristo ni na exercise na say we secret o sa na the woman say Saul no the tribe of Benjamin for omudin a omoto enti ohine Saul ana Israel no oye omo first king no na ofri Benjamin abusuam ana osoma for Paul ono so free Benjamin abusuam okay enti edin ana omo tato pa ne Saul na Paul no ya wo Rome and as a mechanic say Italy Romans a honman na ya wo Paul na o papa Jew ni into o papa eto ni Jew name no and as a Benjamin wusuam edin na Saul and o de to no ana Rome honman so no no omoto edin Paulus enti Paul no Paulus okay enti no de Saul Paulus na Paulus na Greek me no ye kind of Paul and abaya brofudin Paul enti Paul Saulus no Paulus no Paulus ni de Roman name a papa edit to no ye mfa ne say ebia obi wo santini no akotena enkran mem ni ye frɛ no adu no papa afa enkradin ebia ayiti aton so adu ayiti eno no enkyerɛ sɛ ni din no asesa adu no wɔ hɔ ana ayiti no so e wɔ hɔ no enti saa na Paul de no etienti ni din a mesesa medane Paul bia na ye frɛ no so na obey Kristo ni na entisa okay edin mienu nemum all the gospel no echo Gentiles no sɛ ofa Jew name ne de to no ho so a Jew for no omo omo ho sɛ omo bu omo ho sene amamem sɛ esa na senka no obenya problem enti ama ne yusu
Paulus no Paul no mbom said the Gentiles no ebeje ne nsem etum enti na Paul no o dynamic o wadwene wi ewo na sem ka ho enti na ma no be use Paul no kese esene so no nice sanity doc se wodi obatu obi a ewo nsunsuaso obi se bia memeti hai obi hwe dwumadi a medie the great wa hai o se oh the great dwumadi e me fe enti mawo ede me ba ato no ewo nsunsuaso obi ewo abrabo mu ana yo ewo nsunsuaso na nsunsuaso na ewo ne se enye enipa ne su ana akora no efa o ene yeta ne se yede ne to enipa simesin wafa enipa no esubai okay untimi fa obi subai sa nemum edin bia no ewo su a ekura safo no edin bia wo su ekura no nemu enye nipa na ode ne eto na ne su no eba abofra no na se eba de ode de to nu enti se enipa no yen friend se yen fa ne se ode adu na se obi di ne ba eto obi a ode adu a adu no esunsunsanso na eba akwara no so na enye nipa no esu enti ebi wa de ataka se oh yede ne to no na wafa ona na subai said ona na tie ne saa eyedin no ona na so no esunsunsanso ana aka bofra no na emu enye se wa peke no na na no esubai no ankasa sanity ana edin no so no onso obi wa ne din ye mienu miensa enti sawofa edin baako ewo nsunsanso a eba enipa no so na baako no adade no so beka ho a eno so wo nsunsanso a eba no so enti o adibɔ mu a ma hunu se enipa esimesi esu a ekura ni na sei na obedi enti me de adu no adufo no ewo subai sanso na set for so wo subai enti wo ka bɔ mu a ebe kire ni pabaya o ankasa oye sanity abusuan sa wo hwe na wo tie ne a fa wo comment ebra Facebook SOMPA 93.1 and I may read mo Facebook comment no fa wo comment ebra Facebook na yankin kan ema wo question bi apose obusa doc fabra doc edin a wo kan de ma yembonwura ye yakan din bi mu kakra na yenhwe edin no esunsunsanso ene sede obroni beka se character said omo esunu omo ban esitie na yenhwe din bi te se adu okay edin adu bowra mu ho mame yewura akandin mu no even enya akandin ko a okay abrofodin ayigwedin extremedin ni nyina wo esu bi na esu na ewo na ene se de wo ka se adu no aya na akandin no e ta start every ayino beka se letters no okay every 2 3 ya deko ada travel no de bi wo ha edin no eye 2 letters okay but I can't de na ta start free 3 letters 3 letters enti se enye adu no enko na emu obi a di din 3 letters no omo ta wo esu ba kun na se obi a ni din ye 3 letters no ehun su a baako na wo be ka ho asem okay na adunu yen ko ne mra ne ana se ayinu pi ne mu adunu de me ba mu kakra okay on se adu ne mra no ne opako adu pako okay na adu de me ebenya adunu on se wo kai ade a edu 10 a ye kan se edu ana infantofo ka adu amuka no edu na chese wadru biaye bi enti se obi eba sompa hanom a oduru ha se ya madu sompa madu enti adu no ejina ho ma se wadru botaye bi eho sana adu ejina ho no ema enti adufo no abrabo mu no aya na omo wakukudu a ye de bobra okay on hwe because we tunu for wonfa but nyesa so onya ye na adwe say ade we poti na me ya gise watimi aye anyesa de obeka bi ya because wonya ya wonyai I pese oduru de oye no eho ana edin aye 3 words bia no sa for no so no ewo esu bi se omo wa hobrase
ɛna ɔmo bu nipa ɔmo ɛdwo ɔmo nyɛ basabasa sɛ ntɔkwa ko ne ade no na ɔmo no nso no ani hyɛ da nyɛ den paa wotaataa ɔmo awahwe a obesu sesi a ɔmo ani ɛmrɛ na sɛ prim na kuma sɛ sei nso so ayɛ ne ano ɔden ala saa na adufoɔ no nsu a ɛkura wɔn mo enti ɛnyɛ adwuma biara na wode adu a woyɛ a ɛbɛboa okay adwuma bi wa wokɔwura mu a wanhwɛ yɛ a ɔyɛ sɛ woyɛ adu na woyɛ business a wanhwɛ yɛ a adwuma no ɛbɛgu ɛsɛ ahumɔborɔ no dɔɔso na mmom sɛ ɛfa asɔfodie ɛyɛ ɔmo akyɛdeɛ ɛdin bi a ɛyɛ 3 Letter West bia no ɔmo di sɔfo a ɛboa wɔ ɔmo yie ɛfama wɔn sɛ wɔyɛ ayaresa adwuma nso so a ɛtumi ɛfa ɛma wɔn mo bɛte sɛ wokɔyɛ sɛ wokɔtɔn adeɛ ne adeɛ a tɔda a ɛmoa no pɛpa adufoɔ no tubi sɛ adu a deɛ ɛwɔ nti sɛdeɛ wokyerɛ mu no wowɔ nipa bi mu a ayaresa adwuma na woka ho asɛm asɔfo dwuma yɛwɔ nipa bi a wobɛtumi dɛ ɔmo din atoto dwa a ɔmo yɛ adu a yɛtwa mfoni a yɛbɛhu sɛ asoma dɔko kan nokorɛ because sɔfo asomasi wei yɛ adu oduyɛfo asomasi wei yɛ adu wowɔ nipa bi mu saa wɔ hɔ a wobɛtumi ama marɛfoɔ no matiefoɔ ahu menka no pii koraa no yɛwɔ sɔfo bi a yɛfrɛ no JY adu wagye din paa nokorɛ na ɔyɛ sɔfo kɛseɛ paa ɛwɔ yɛman mu berɛ korɔ no anso no wɔsaa yɛ nuro paa ɛna adu no nso yɛwɔ me nua tam da so hɔ de adu Dr. Tam da so hɔ de adu wow yɛwɔ adu bebree a mempɛ sɛ mede ɔmudwa bɛtoto dwa biribi nti ɛna me fie ha nso mewɔ me papa ɔmanhene yɛwadu wakye ɔno so de adu na ɔyɛ sɔfo nso ɔyɛ sɔfo nti adu no ɛdeɛ atiefoɔ tie ɔmo ntwa mfoni no ɔmo hu obi a ɔyɛ adu a ɔyɛ sɔfo anaasɛ ɔyɛ aduru sɛdeɛ wɔtie na sɛ woyɛ adu na saa dwumadie wei wodi a ɛdin na ɛda wo so kora nti no ɛfama wo simple saa na tie wow yɛnhwɛ ɛdin bi te sɛ ɔsɛe nso yɛ 4 Letter West ɔsɛe foɔ no ɛwɔ akokoduro ɔmo kokoduro paa ɔmo nsuro nipa nim adeyɛ okay ɔbɛbobɔ n'adwene akyerɛw na ɛba business ma ɛnam sɛ ɔmo de pɛpɛ yɛ ne nhyehyɛeɛ yɛ adwuma nti ɛba business a ɔsɛe ne yɛ business a ɛfama no paa yɛ kɛseɛ paa ɛfiri sɛ ɔde nhyehyɛeɛ ɛyɛ adwuma ɛna ɔwɔ akokoduro wɔ adeɛ a wɔyɛ no sɛ ɛbɛyɛ yi okay eti yɛka sɛ ɔsɛ hye aman ɔkyerɛ sɛ ɔmo wɔ akokoduro a yɛde yɛ adeɛ paa wɔn aba mu ntaa emu wɔ adeɛ a ɔmo ɛyɛ ho eti obi a ne din ne local name no ɛyɛ 4 Letter West bia no ɔyɛ business a ɛwɔ sɛ timi ɛfa no enti yɛbɛnya ɔsɛ Kwame despite ɔsɛe ɛwɔ hɔ no na ɛyɔn sɛ yɛwɔ baako nso ɛfrɛ no Kyei do ɔyɛ unit oil grɛ Kwame Kyei nso so yɛ sɛ 4 okay enti ɛdin a ɛyɛ 4 Letter West bi a woyɛ business a ɛwɔ sɛ fama 4 Letter West no wode yɛ business a ɛfa ɛhwɛ sɛ ɛyɛ adwumaden ɔn sɛ ne yɛkeka numbers no yɛka sɛ 4 ɛyɛ hard work okay ɔti obi ɔyɛ 4 no ɛyɛ adwumaden na ɔyɛ adwumaden so a ɔnya so mfa soɔ yɛnhwɛ din bi te sɛ opoku ɛwɔ nsusuansoɔ bi opoku kumfanko opoku ɛwɔ nsusuansoɔ okay ɔn sɛ ɛno so yɛ 5 Letter West nti opokufoɔ no ɛyɛ na ɔmo taa nya chance abrabɔ mu paa no saa ɔne opoku bi ɛkɔpere adeɛ a obɛnya akyɛw ɔmo wɔ animuonyam ɔmo pie biara nipa ɛpɛ wɔn asɛm wow nti din bi a
a 5-letter words bian I was sa fever no enti se woni no e bobra anase e kope bibia wan hwe a obeka se waje adura anase bibi ewum enso edin no ikura no on se ye ka opokunu e bia wo brofo din a eno so no west no eno so e be kan no so ni su ikura no na wabenya enipa no ankasa se de ni su etie okay ye hwe din bi ti Gemfi eno so ye 6 okay nti obi o Gemfi bia se o ye nsane dwuma eboa no creativity no e wo ho no mo okay omo wadwene a ye de eye ade nti se o transi se o create ade a o ye ne kama titire e fa se design se o design ade a o wa nimdia ye de to ho e di design nti Gemfi fo no sana etie we de manhwe last name we na yemfa ene de no mra we Agyemang o me ya boafo se omo kasi wo yini yam aboa wo bi a 100% adai Agyemang ne se wo Agyemang ti ana se edin no a ekire no ho ase ana say 7-letter words okay 7 bia obi a ne din 7 bia no ni su ewo ahumobro wow sana etie right abusia the secret of life and the brain no Dr. Becker chose we in nature hon come on ebo no so we do so we ni e adwuma enti wo apply na boa doc yenko ayiko herbal center na yenko di enkomo e hot say na niema nso e koso ho say nyame adunti nyame ehye ni ho ni nyame ewo yaso ye ye di Yesu ni nyame din edi dwuma enti dabia enkunimdie eba yafa obi no ye aduro a o ha be na wotwe ene na ni num no afre doctor minum aduro no sei na ayeme doctor nyame hira oti wani maye wonkwara no me ba ho no ma meto me ne omudi nkomo kama omohwe me yie na waduro nso so de efu yakoba bia enu omuyi maye na ne board no so wo de ne de efu pa ye no eche enti eba adansi mu a omo a yare omo ba yaso no di ye ho adansi yi na omo to nsafre kofo ema omo ba yaso na yare bia no nyame fa yeso ema ho eto se wanya kidney problem se wanya liver problem se wo nkasemu yare for wani kire ayiko herbal center entra kan say Dr. Minti mi mawo na emum se nipa no wo akirichiri se bia nkramam kofodia takradam na se ontimi ma report no so akoye lab test anaso wakotwa scan x-ray bia on fan send ye hwe a yehu se the problem tie ye bema no aduru so betimi abanso so a omra enti ayiko herbal center yaso ye didwuma ewo hono da bia oba obeba beto yen ewo ehono yo doc waswe no ewo hefa yaso ye no kumase ya abuakwa sepase okay abuakwa din de em se gan ha de obi anim na sepase na ebrinkofo ani so kakra abuakwa sepase besianse kwa no so hwa usi ubesi wo besianse junction usi besianse junction na so obetimi anante a ofa mfutukwa na wache kura na 10 minutes so nante mu ha obetimi de 7 minutes aduru yaso ye yo insanifa if you fe bi na somebody bedu hono na ayiko herbal center fina somebody ni see me say no emu orange color ana afi enso so no ye number ye didi dwuma pa wo yaso ye hono 0557 285077 0557 285077 ba ko e kan ho so 0276 070704 0276 070704 ye the product aba dwama so a ebeboa nipa awo tutu a bora product no mame wadawroma sister na doctor si obi an bi ne send him near for no e dey me send him ni mienu nyina ye fofo ai nti me no ti na ya na me sometimes me twema obi a that's right
Where you frato care free Aiko Herbal Center. Minister, a drawaway, a year, Juma Papa, infections. Next year, I can say infections, and some say Google Nipa infections. Yeah. So to say, yes, Sabe, and Sano Krabini, they say, chicken pox, and say, be a good. Wona mani bia wonom frato care herbal capsules na ebekọ anopa no afamienu enwumre no afamienu said de bia meka no enam yade bia so a ha obia eno so onom ayiko yedro ya frato care ebekọ entisi e kasa infection na immune system so esai eka ho frato care na eye nwuma bebre na ya betena TV so a ana radio so aya na mre ni nti no yentimi enka ni nyina enti immune system no so onoma ebebosti no ama na ye kama na ayiko man capsules so edro we ni di ba ko ne se maria ribiem na wori a obesa ribiem je sa di obeye no se wo kwotena fie na wo dwendwe no ho a wo se ayese first no unya obi no woda na wo kodo obi ato ana wo seresere na wa yesa de wa adress no wo se ngo ato ana wo seresere asa oh minister ade wunim engaza bide minimo Yako. Hey, minister, uncle, out to an hour stress. Say, what can't send me out to no, to me, the dead. Out to I was it. I said, no, I cannot. Sana, I call my capsules next year. Send the Aberman in number draw. No, obviously, I no. Obviously, out to our son, I was saying, now, who of course I never be judged. I call my capsules and a ma or bar who bet me a son, Abra, whenever my air cassa or so. I call man capsules. That's right. Not the great say. Chiremu yena ma chiremu Messi I call my capsules. They have run Maria review. Obano Ottawa, not all seriously. It sounds like one boy chuma. More. Well, so yeah, I call flato care powder. That's right. We are a fukesi dear, and yet, and then so said the reason as a minister. And said, we can see and a brochure. And yet, oh, your bar cry. Eh, just entirely be or cry, your bar wouldn't need sebi. Maybe I'll this or some maternity. As I said, you wouldn't but I told you was so to me sure at be now to me boss of bed, cute to be said and a marble bed. Now look sexy. Look sexy. For food, be and a bearman so where dear me pato, I never see a quaswell and so no credit at the house. Minister Bearman so a fusua unto me model. Wafusua utimi modogi na no kwana wafuna di kan enti ebepie enti be ma de wafusu minister say yawo na me make us na kwese so make us some no kore enti mani me nyina mo nkopɛ frato care powder yi. That's right. Na mo fanya adwuma na baby last care kire de say na 2 weeks na me ton bi o meton ene ma capsules no na be ma ne fremos wo adroi ebo adwuma. That's right. Say me hu say eniji aba we no ne yenye ya o de fa ho na duru size a wo pa na wajai na da wo na oyere beda de mesero en fa ho we ni enuro na bebre wo ha doctor said edu kofo ba ya oda Ayiko Herbal Center no wo de aba minister Nyankopon enhira doc o final words na yemfa emra wie ana enkofo epebi ato baby that's right. I say when you need to Mr. Herbal Ubenya Fred Men's Costa Pharmacy. Oh, Mr. Herbal Ubenya Fred Men's Herbal Ubenya Costa Pharmacy Royal Pharmacy or Kokosu Station Abreport Junction Hall of our nature Ubenya a Jawusu Herbal and also at Tunsu High School Junction a Honmon Ubenya one ho a Jusu for no enco when F Herbal opposite of district court no honmon or Ubenya ato konongon so enco Chiku Herbal and Pono Rural Bank no a Hoana or Anna Angoma so for nature Jab Pharmacy Anna Asante Mampon for enco Sewa Herbal or Boase Smart Herbal Sansu Suna U Sunyaya Mose Pharmacy Dunkwa for enco Anasteria Pharmacy Anna aye bechim so Joe Pala bechim for enco Joe Pala ho Ubenya bi ato Bogo so enco Figo Herbal also Ubenya bi ato Takwa so ko was a bibidro efie Takrade mensa market second market sector hono mensa hono Ubenya bi ato Kekus for so ko Pena Herbal Kaswa so ko Erade Yichire Herbal
Obum Road no so hwa ana Carnation so Accra for no nyina monko Carnation Tribe of Judah Carnation Market hona o Kofodua so called Daxon Herbal na baby ani Mr. Kofi Drugstore Sefi yours so ofa Kisi Herbal nkoko for enfrem na menkyere o baby a obenya biako yeguso a ya try and tab na mintimi bubo ni nyina nti ofre a area bi a wo bia na ya be kyerɛ wo baby a wo kwa obenya bi anase for ni kyerɛ Herbal shop ana pharmacy drugstore bia also open ayiko man anase frato care okwa se woni bia wo se woni wo omre emeto bi enkoton nti obia emra ayiko Herbal Center ya so ye emepe adori bi enkoton anase bra na besa wo ho yare metia atiefo ne ahwefo nyina nyankopon enhyira wo bibia nyankopon enhyira won so Dr. Set Adu na oteninka no ayiko Herbal Center numbers no ye 0276 070 704 anase 0557 285077 sepase besiase junction yebetoa ye nkomo bono so na mami nkotie enwum bi every amachi de homra Kevin yebetimi akọ Jumadi 21st clinic na eso masene yen ene the sciatica expert so to asetwetwen onanko komotwetwen o yaw bi every sciatic pain bi a wo bia no mekamfo 21st clinic e dia maw bra na ye massage wo ankasa ye be ma machine treatment
yade bie wo ni peduam bia no 21st clinic say bra ye wo kuma se ehwan overseas oboase ye wo ho enkran ye wo ho sunyane ye wo ho no enkran sanso ye wo ho pusu ahoman 05400311 0540311311 mekamfo mizo enso e dia mawo se enne se wo ye event bia eye mizo fruit drink ene ye de ye eye no party no birthday no bibia wo ye bia no eye mizo fruit drink mango te se de wate mango free edua so no ene ye chimde agum we eye no preservatives enti pusu ahoman na Fred Dr. Silas was 0246 270 221 0246 270 mekamfo Misa 5G enso e de amount wakoye djuma bre unipadua mu nsisi hu so yie drink iguana wom grapes fruit wom ginseng wom na green tea enso wom oye bema pebi na bobo ebema ahoden stronko Fred Dr. Silas was 0246 270 221 nakache Dr. Silas say IBJ say me frewa odi be breme e oba bia me wo bia Dr. Silas edibi ebe brew now when you drink here e wo say udidi ye o dressing nice ya na wa didi ye what you say didi aduane papa na o body nsisi ho so e new tasty foods Chronom Station that's right bra SOMPA TV ne so bra Facebook na behwe aduane asort wo na wo ho na ne kwasie de Sunday special no mami bi frame o say IBJ wo de wo man ade fon da me be ye mayi na me order aduane every new tasty o ma aduane na wo form nenso e de wo be ye party bi wo be ye yiye bi ene de wo be ye event na no ye mre ye hu nkonu aduane ma jollof na se enko hyehi bia ma o mo ba ye na so medi watemu ye obi mo ha ye ba mo wedding ye komaduane na ye de di matem ene sa de na twam fre new tasty order bia ope say buffet ni ye ma every kind of order bia ope bia no number na 0244 241540 0244 241540 and I say 0598 988 038 0598 988 038 and the Sunday special ubenya pizza papa ho fufuo ho rice balls metre emutuo enso ewo ho abetie ho na tuozafin so ewo ho na yewo abefu nuane bi te se potato chips fried rice jollof rice chicken wings ope full chicken assorted fried rice plain rice with sauce na my favorite nso ewo ho no banku ene tilapia eno nso ubenya ho yewo Chronom Station ho pe abrosan a ene Seterua Bank edi enwe no boss ya tro abosro new tasty food eho na the great world the great me mo akwa abasronko IBJ mami ni pizza no hon komo kakra na o pizza no akono dodo IBJ uni bibi atadre ene de ya tidenne atadre ya tidenne na uni mami just ma na dwumadi aye de se minim se kwatiri sa o oh yes bank kesiye bi si wo be so wasena ma IBJ wow bank kesiye bi nice ifri wasa akropon amemfiman rural bank ene mami ntia me boss amemfiman tia no Mr. Eric Juben wona wo ye credit analyst ewo amemfiman rural bank PLC last Thursday so kra na any birthday and na next so ye ono ane banso birthday nice asedaso ko honso na miankasa minua Felix Bafo yes and so ewo da makugu ho unyina ko ho so tie ye o tu asika o mo hwe na woni bibi bank no eye pa de bi ho ntoma na minim se ohima no so tie won so wow midru ha IBJ wai
IBJ let me say hey IBJ new taste obo new taste ya no obo IBJ. That's right. But you ni bi why ya timo kan ye beba ye ntiemu a ye nkwa asori agesi ye tiemu ansa. Amemfi man na dwumadi a omudi se omo bowra santemam ha omusi kasem nyasem ketwa. Nice. Since omusi ombetima man 4 billion abra wonkuta bibia. Enti no abra bowra ho. Tumrika na new tasty food. New tasty food. New tasty no so. That's right. But new tasty no so. Now when me say new tasty ma ayeba. Emma wa yeba aye. Aye no nipa basie. Saturday no. Obi kwa aye. Ena obedi new tasty aduane omo woda nipa 200. Na omu di wiye no. Ena wose wode kakra e kofi. Kakra na wode kofi na omu di bi no. Nanka Sunday omu ma aye no. Ena yebeba aye no. Aduane ni nti yebeba aye. That's right. New tasty food. That's right. Ede na wo pe. Ede na wo hwehwe. Be di aduane pa. Wonim se aduane pa ema wonya hoto. Yeah. Aduane pa ma wotimi hihye ye. Hwe obeya wote yentami. I want to do aduane boni obi betinti no. Brand new tasty food. You obi o adai boni a so nya spiritual aduane na odi na nya. Aduane ni tira. Udi aduane pa wo so daye pa. Udi aduane pa he. Ubi bia akọ anim. Brand new tasty. Ne bedidi papa na. Right. Aduane bia sofu bi misiano ase ho. Na menim se wo frusuru ho. Oba nyina se o katon si ya heri baba turi pala tura. Afeye kakrabe 2 minister me ko hweye. Nkwatenkwai na yedi me meka na nkwatenkwai ebi ka na nkate nkwai o se nkate o ya o se etuhwa o se no na mase no anim se duane o nkate na etuhwa no and o bowra new tasty no bowra hore no start se wo dem afa miracle bi no me ko wa chia na suntem no wo san say you know new tasty enya sem kutaba ne be sodo fonsa ehi na ofri ba ofri wasa na eba ofri crofam na eba ofri tafo na eba new tasty Kunum station wa pura ho ne bedidi ma odono enso so odofo ne nsabre new tasty ma odono enso ede na ekoi akura di pani di malam di sofu di obi edi new tasty unya hoto pura new tasty na obenya nkwa obesonda yepa aduane papa ma hoto aduane papa ma nkunim die ba aduane papa ma o sere sebe na dai na no se obedi bi oh yeah me say wasekropon o hima se bra or say opeso be TCB. Nice one. 0244-241540. A chronom station. I have surprise or for kakra. Sorry, I say. A condition or come. We are born now. Kotna hona. What I say. Unya di actually bina is in China. What I say. So I go on the metro. 0598-988-038. Ma yanko ahomana so. Enkomodie na ye di nyina ne se sujadie na udi no ade how ne wom o tete wo ho wa presu bia emfa enya wo pe medical ka se ye wo voluntary bachelorhood ye obi o honde school semunti adwuma bi nti bibi nti no no decide se odi sujanya wo de na meka. But wa okon dosenka wadie ya wade ubianka pe na wo de bia wo twantade de bia wadanfo invite o se bra na wade ase na so de emfa me so ya brantie wo se oba pe kurampa na ye di watam wasam na meka no numbers ne 0551 931 931 0551 931 931 and I said 0548 931 931 enya wo pese wudi suja die kura ya mo akọ numa dura kun ho say abene wo so wo personal experience ena me hia say mayeni nkomo ye wie we na mo a mo pese mo tu omofo eka bi to so abadwafo bema mebie phone lines ba se si ade sujadie na wudi no amane pe na wukomwom me pese me te onka obeba odin ana wo mo odin. Hello sir. Good morning sir. Mami nti opening
Eduma mo ya na me bo ma baso. Nyankopon Israel. Eduma mo ya na me bo ma baso so ya ame be ya dom na obi an so ba obe ma obi a be nya no hotafo. Amen. Bo ma baso de dia si. Nyame Israel. Ono de obebo ye na baso. Abusia numbers there 0551 931 931 and I said 0548 931 931. Hello. Good morning. Good morning, sir. My child, your friend Roland. The Castafri Battle, North Town, Water Region. Okay, Roland. That is the minister. Papa. So, yeah. The two of you guys are coming no through. We are branching a message. The power dear what about dear Menano. Then I will force someone to me. But you want to add them when Ben and my we are sick. Or baby, I'll be any biana or force or mumpene. Penny. To share a bit of course, now so move for Soviet from the catcher. Oh. The Tia as a make me send me one kufu. Oh. Yeah. Yeah. Bemesu. Ayawra hosamo. Abantia ma fo. Hello. Hello. Yeah. Doctor, good morning. Good morning. Doctor, me kasa sike. Okay. Ke mpaka mbisa de. So I'm far from there. Me pa cho say. Mas wa wani bando. Akuma se ye wo swame. And me pede mbisa. Hello. Mas wa wani far from. Pacho Kumasi ya was Swame in room hotel opposite. Why? Okay. Hello. Hello, Pacho Ube Bodin and I Bodin. Oh, me the coffee. Because that's for Panda. Okay. Madam Richard. Okay, senior. Okay, so you're the area. Sawa hum. It is. We did switch. The thing is, the second attack. What's it saying? Yeah, Mr. You say, what this is as soon as the second trap. And said there is sick and cow. Cow crumple and million years ago. Oi. You be kind of near or baby tie in Colombia, Nina. Just saying, you to man at the integrity. Now, and then the girl me offer. Because you'll be at on Chassia, mamma. The name said the Yankees. Because it be a maniastra. Oh, if you are home in you, be the Chassia in me, Mariano. In one say Natico. Papa. Okay, on pay boom. Mate. If you are meeting you be coming one come at so. Now, me pacho, we are Juma dear. Oh, machine wa man so Kevin, be other line, mama, why? Yay, ya semu. Hello. Hello. Me pacho, obebo din ana o mo din. Good morning. Good morning, sir. Okay, mami tio. Sujedi, papa. Sujedi was another thing. Sir? Just imagine, pass what the fee. Now, one them will be an anchor. Never tell us. Na what try? What try say? I mean, obewura wadie mu. What to say na mo no? Open you to
batu nenso wo ane ne bekwa la shu afena waji uhu do obeye no iti ema edrumri bi me ema den se ofa ana me fo ba ne tina me ba fo me ba lu kura nso boss de o bi jimi ama no ono so bu se bi unye no bad because wo do na ku di ne homo ti do open or the yo easy boss Edding what they just imagine say we yale be am super say me yale a it me susa because uni the beto dey na beti me aka wanajo why na wo frɛ no na ni ban go be ba na da wotia it me yale ana me am hihim onko na oda it be sisi ya me kai mrebi sabi to say meet them many na get them inside na meet them na me no bia like me no bia eni nyame na ye madoma boss am shege be na me pia samba ko pena me kam ye rade things ma ngom kan be oh boss easy so what pon o Philippine o please like o coffee but o kwa na wana ga unu bia na ne kodin komo sebi o TV e board e TV ni kasa wote ba wo kasa TV ni nti ana nyasa wo mu a ho se chacho ma bo me ho na eba biko o ye gaga ya like o bi mo beti so ba bi no betina se wo no betina wa ba fom enso enfa o fom so ma o ba no so a ye sebi o so bi nya na o ba fom lo amano no se ma wo se subani wo se be ma wo don mo no bu se yeah wo ni se so ba da so wo na wo no brofo so do pen wo ye o be nya wo titi wa boss nyebete mate si de din na fom aye me the production line na beto so ye audio bre me wate that is wate yeah that's it nyame nka ho so hwe nyame abo ye nipadua no ho edu time bia even so what challenges ma enye wo ma me ne ya na person ne kasa wo sometimes you wish you could talk to a loved one but enfa na nwanwa se kamihu ye mema po na ya na nke kwose ma ipe edi ma ewura wadi but ne ya se mema no na efrem wo me ba cho ema ni bi mfre hello Pastor, good morning. Good morning. Pastor, Mate. My pastor, sugar dear, ya pao. My yari 2 months. And my meal work over show me papa. And 2 months. And my friend look at Crabia. The whole shop. And so be a day, me probably bombing, China, Rebecca, from the one making common. Yeah, me to me, say, actually, and so me pursue one who I drink you baby. So, yes, yeah. Wow, 2 months in me, when the team make up banner, the enemy who. Tell me that they move 2 months, yeah, but that's what that they move. Ah, business behind someone. Easy. Na mama ya de emema no ebi ba na wani na enye ho ana ebi makura. Ebi ba. Ba se no, me decide say me mpem na chidi me pede why na agire se ko pa male. Mpem na chidi e pa wale ma wumi no. Enso so enye easy. This is what's in book. Enough. Edu time bi anya bibia na wutimi ye ma ho ka wonya be ma bi gina wachi a nka beboa. Enka enkomo mu kra ne akrokro. Me na wo pa me nchen kwa na omu ni mi di ko ma
It's in say alien coffo. And so me pay free me one. No my drink try baby. And I do that one quite you so let can I ho. O by dinner sa. And me no me say ko bi wo jimbo na get ye hamelo. O san ko mo abet mi ku kuna di mi. Yes an ko mo na abet mi no abet. No kre. Drink baby. And me come back there my dinner there na me. Kafra wati. Mama mfa oba ba ko enka ho e oba. Hello. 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 Hello, good morning. Good morning. Where dem pa chow? Mi hia oba o e na wa ba yi. Sujadie no how adwen wo ho? Enu tra me sa flashback. One family afiti asiene say na oba big mama net na shower die na wo yi. Ewo mu ana no mama say me ye hotel oba ne ye entertainment na shower die oba fufuo. They can be fufuo be an fufuo bre mu ni mama na antiase. Ama me ne oba ne ejae. Every travel this is me. Oba bia me ni bia sat na na ekoso. Nyanga oba na na ofo to mo pele. Musu mi o mi same juma me ye bi me community ni artisan. Bia me ku bia me bia se. Bacho umfie ne ye be say. Okay. Umfie ne ye be say. Afina me 40. Afina wo 40 wa ho. Ai. Okay. Me fit Obama masanya me se wo 29 me 40 no se mi tem Obama dodo. The big 24 baby me na how to munti ase. Me dey my area. It is see about me no can do about my yama dey say me kume. There be to boase. Nya wotre. Accept so be the me di na yama me ti. Hey, ma'am. On the free, I know also no. Free, how man say. Hey, ma'am. Some more be a woman. Come at him. Sir, on number 29 chat or one. My phone number, I'm sorry, I'm a fro. What? No, Martin, right. Abusia, ye be called Daffodil's Empire could incomo abba. Who disuja? Pesuja di no ama wo dwene dodo suja di no challenges bi wo ma wo kwoti bia bi mu suja di no ama wo feel so wabraba pem o de ye audio breme na ye mon komo 0541 126 266 move production line into so my ye audio mame 05411 26626. He said they offer me, I mean to be in fact. Open so offer me a frame be 3 o'clock. That time they my point, sorry. Your audio breme. Minister. Say na me kum e was sujadie mo. Na ye nin komo wate. Sujadie enye no me. Eyemre. Yenko Daphne's Empire Emra. Bra mo akwaba. Ya eja minister. Bajona o to say. Yankopon adom pa minister. Come on no de o. Okay. Da bie tuma na awarefo no su. Se sujefo no de omukure su cha awarefo no. Enye easy kura. Ba bia anyoe. Omo koma to omyem. Yeah. Yankopon mre nimre pa. That's right. Yeah. Na enkomodi o ho ne. Oh, enkomodi de. Abi. Enkomodi bibri ba edikan. Mindi kan fa a chopa emma your customers MC ye short kakra so wani twi. That's right. Say sane mo nsi biu. Ebi nsi biu. Obi an fa nche. Ai. Ebi nsi biu. Na say uni minister dey nwa kra ne say. Cote d'Ivoire fo nyina afri wo. A Cote d'Ivoire fo no mo hwe me pa. Nye easy. Da program na kwa chi papa. E kwa chiri papa. Minister, na mi sha wati. Me wo Cote d'Ivoire fo bi a omo chat me.
On say Cote d'Ivoire part bi titwi. Oh yeah. If you doma side ho no eko no. Me had more chance because any be mama for the pabe phobia. Oh say me call Cote d'Ivoire me call me fa yin e call e. Me di kan fa half a cine. Oh okay. Aha, ti me call me to nyina me ba no. Na be fa anigli crow. Crow din de anigli crow. Ba Ghana for friend anigli crow. Oh okay. Aha, you for anigli crow. Hona wo koda hotel da ho ane afro uhi oba na. I'm so pacho me so kakra she me homa ma bromi ama meje. Right, abusia for enkomo no Daphne's Empire na ye di free ebrewo no. Na ansa na ye bedi nko no hwe numbers on the good screen is so. 0500 922 299 0500 922 299 and I said 0244 941 097 0244 941 097 Mibusa wasembi o yade bi da so doctor say obeye surgery ana wo de wo yade no eye wo say eye spiritual wakwa sofo ho wakwa malamfo ho wakwa akomfo ho adifo ahodo ho yade no enko yade be na aka wato dem yade nti wani magu ase yade nti nipa esi wadapatwe sesei wapem sesei edura wonnom ye bawo dem a edura hodo egu dem no enya duro ketwa wona me ne wo bo sankomoyi hwe Daphne's about ti ya me di won ko na mani age because I dance ya eba me so no anu odene e ti kwa wo de jemi ka kire wa ne se anopa bia titi ya no mame ntia no nkire wo me dia me num nie spoon bi shem so the magical tea no Kevin imame spoon bi esheti no mo wotia no ano na wasa baako e de agu ensohie mu me pacho eye susumane hip kakra bi na sade wo benom no yese sade wo peuti me dofo num tea kwa na wo life threatening disease ensa num tea kwa na kidney failure na wanya na ye de wato dialysis no so no enko etwere na etete wo ba no etwere na etete wo no benom Daphne's tea na ensa mama wo mpewe na opede yen wo hepatitis B all types of hepatitis B aha Calvin de me spoon na mama hwe edro no sei na etie ye wo spoon ketwa wei ehye no mo otia no pe sakakra na fa gu unsu ohie no mo kanu an mfra sade wo pe otin bia na ye obi o ha tin tomatoes konko na ade wo de no mutin ai no de pan wa bom me fa chaw tea no ye mfa sugar ene bibia mfra herbal tea ebi a won cap ketua bi na pesa wo de no mutin kwan a wo fa so no mutin no nom akoda bia nya snake bite ana wo panimu wo akaw akora bia no poison wano no bi ama sesei wo system no no aye toxic aye poisonous ye won haba mebi e wo Daphne's about tea mu a ekwo system no mpe obroni se ebe detoxify wo system no ekotwe chemicals ne poison nyina afri mu na asaw yade me pacho stomach ulcer modie madansia ebenti no metro challenge amount me ma 4 days se wonnom na yaw na nkwa brame ho SOMPA TV na baji usika metro sa challenge no brain tumor ye obi o ha na dwene no krampo no enye dementia chewo maame anase Parkinson disease wuntini no masisi ntino eya na onsa ye titiriti ya na obi o ha wonama na ne ho wo so che wadro eye Daphne's herbal tea me pacho ye chen wo ba e wa asori fie wo ba no edam nti sei anida so asa
me kamfo daphne sabati e de ama oba no ebekọ na yade bi de yanum guase yade dodo yade bi am obi di suja ena suja die ngomo ya ye kan ye obi o ho a yade bi obroni friend say halitosis me kire sabio enum pampan obi o ho a sabi wanum eyinka o partner na o dwane gya wo no enye bibia o kasa gu no so a eya na ontimi enum kankan de sabi yemfa nkotu kizio na mpo ye de akoka sumsem mesrew wan kasa wotimu se saa yade no hawa wadro ene daphne sabati nene mamen kasa mfa infections ho sensansan bi agu every infection bi e wo system mu daphne hebati wakwa diago boni bi wompam ama gonorrhea achew syphilis achew anase wanya chlamydia me pachow bomodin na wonsanka daphne sabati ni bi mesrew number opusu no 0500 922 299 anase 0244 941 097 yo obi o ha ensuo bi gugu oba wonso oba ma mu je o pe wo ho asem na me ka no wadro daphne sabati num ti kwa yo obi okra mu wo chronic diseases wo de chronic no STI no sexually transmitted disease no aye chronic gonorrhea aye chronic syphilis no aye chronic aduro bi a onom no ugyan num se kim na asaba aye kwankro se daphne sabati yaba num ti no kwa ne ntu ase mika STI and STDs eye ennamu yade die e wo se oba onom na o partner no so enom se mumienu mu anom a medofo adwumahunu e na wo ye no kumase ya daban new site pe e na obenya daphne sabati ni bi ato the whole Ghana daban new site pe and a do time bia ya na kakra so e wo me ho e wa ha mesrew emma yade emfa won to dem obi o ha stroke akawa to form daphne sabati e na me kanfo ma wo mu a awo ho aye din amamu no so wo low sperm count wo kura de yesi woni no sperm ne bi ni ho kura me kanfo daphne sabati e de amaw me pacho adanse e ba me so no entiama manya kokodro wadro ho ebia ma wo yade din mesre wada yade bia ma modin no minim yade aduro entimi ensa bomoden na pusu yan homa na beji adon bi bra me assure se wo adanse kakra bi a obeka kire yahwefo ne yatiefo no crap aha minister adanse na me hu de me mfamra me hu de me nka o abuso o de mfa ne say last Tuesday no yeah my friend wants the same thing all Sunday bia o yeah all Sunday kwa dem wan na dey all Sunday say there just say all Sunday there Mr. Atiefo ne ahwefo fan chem say me 0500 no la e o me wo me sorry am free bibia of months am for Fred on be free pa et minister de aka nyina ne say wote wo ye den ye be ne hawo bra be gi adroti keke na wo ye o eye ti e na wo ye ne keke no wano mo ade na ko ba bi obi won mayam nwanwa sa obi timi sorry so okọ abruchi akosa no ho yare ne ade okọ abruchi akọ eden okọ boka hunu kwa ba gi adro keke nanom ana kumasi ase so de daban new site nko na dunu bi o ana Ghana ha yeah ebi ni ba bia bi obi obeka cho se bi oton bi oba bia na se enya no kre dabi daban new site ahodu daban new site kumasi yeah ana ofre ya oba ya so ya obenya bi ato ana meka Cote d'Ivoire for asimi ameka yi na omo frem na me wanwa na say abije okwa chesa yeah ehu ana odin na me ashira bro na me ashira papa nyame ashira wonso abusua we eye Ghana ni deshia watna Switzerland for 25 years ato ne boase aye research ewa bibidro ho ena obo ade de sadru ya che no enti wo fro plane akọ India akọ yedey wabra daphne sabati wo enkobo saka no
ma yemfa ho to Daphne about tea so ene okọ kronoma me ma me afia safo a yade anenka eye kana to form apagya no numbers no 0244941097 and I say 0500922299 tea we me friend the magical tea ebeyen senchene ama nyankopon enhyira wo p right abusuya yensamba back to the studios na yenhunu yenkomo no ne pomasi bre mama bedwafo no emrem awotutu a minister asem no ne da ho no sujadi nyesa ese ya na etore bia ehun nsem no se sujadi de awale ne mai wo ye oba awale ne mai wo de wo to ba bi wo ba obra wo ba mpa ye senya me be ma awale na ba na eduru me bia ya na akwa ese kurom ha sei no wunyini duru ba bi na wunni kuna ana wo ye oba me fans oba na wunni kuna em say ya na ye ni percent wo de wo na man kafaduku chichiri uti kafaduku tuntum chichiri uti nanka nipa kasa kura wo de men kan bi because eya koye bibi wo wiase se enese nyankopon esi from na minister bonni a enipa be ma nyankopon de ahweso ajaje no eye wona woni kunu because obi afisa wonya wale wie di ya waye holy yes wo kwa asore dem kra na sofu preach a bonni obebo so pa ye dramai mo enti esujafo nso na boy dramai kese ni ehwehwe monim ni ehwehwe ye nim na ade no etore bia is very painful say obitimi ka che wo se wo nam ho na wo call ba bi ni ba bia minister wo adwen da no enye ho na obi adwen da wo obitimi busu asif se wo wale a wono na be ba bebo akohoma ma wukunu anasa asif se obi pese wo be ware wa se nipa no no na ebe fa wa ware no ho kanyina ya fire wade na jai dressing no ya asemi na me pese me de ma no be ka God bless you so much for saying that. So what come ya fire wale and what change car change ya ware na awo enti ade no wona wale no umpa na se opia ma. What kind of question is that? Me na me pa na se opia ma awale ya ade a minister was say a lifetime yeah. And me personally, I always say, me wale pa message idea. Na me di suja edini bata me home mete baby me dwe me ho. Na masako one message and masaba former Mrs. there. And then can have to remain this. Me and asam na woka mete wasepa but I can have to remain like this. Awale na ya kan minister suja de eya. Enya awale no me fear pe wo wi asen ubedi be 50 60 70 80 na wawo na wo menye na afiri unchan na ada age no woni obia mpo a woni ni bedi nkomo e wo mpani fie so ana asamre yeti wo ya ye di suja no asem bi wo ho a enka wo benya nka asem we di enka wo kunu ana wo jere ti se de lady ni kan no ena nka wo be ka asem no akira no eye niema bi wa wane mu a ema abrabo ye nika wo kwa adwuma ba ye nsema esisi ye edi enso ntina ma obi atena ho ache obi wo ho a ono a standard bi a wasete ama no no obi ti sa standard no special ye mai open a well do man be ma wa bo ne brawie because ono nyo na ebe ba be fa no ono wa be ye no ono ye a wasai e de akopa oba this kind of negative thinking minister wo tirimu kura wale no kura wan hwa ebi ma obi so pe be ma obema na ye very comfortable life itself no kura is not comfortable abrabo na ye bo no de wan wale kura na ye hu omo so omo sika no sometimes they are not comfortable it is suje die no obi o wa ye standard bia oba no wasete ma no obi also the kind of bema openo the kind of bema openo obi bema o ye cute ebi an obi hu ho pese eye tu hey bema wo da na chini okay eti wuti bema we na wo da na wo ye dress ano you see eti eye niema bebre na ye ma no ye obabi o ho pese o hese okay me ko walewi ubetimi ahwe me because onu baby o free ba na horse pa o minister eja eda wo na chi no eti wonu so wontutum rika san koto jem
because say will be say and when you're 40 now ngware ye and when you're 45 now ngware ye a time but one more so as a suggestion no have taken the best part of them baby I would do say bibi and say we muti say brain because of our renting now our no kra wonim de we ani mam okonuma dura wo why will you kill yourself because of our of its own we another kuro bi aye komo wonim say minister wale eye kuro suggestion ne ye kuro a wutim eti wutu firi ma wo kwetena wale ye kuro eti awale no so ye kuro ti se Ghana nyina awale kuro no na sugedie die wonam sa what do na sugedie o ko engagement me ko engagement di wonimu ani wakwa awale akwa when they won hwe so mfanya awale de me pesa me ka kire nipa nyina ne se esansem we minister ya yensusu nkasa na nipa akwan ne nyame akwan obi wo ho a wo di sugedie ne ebi a wo tena wale yanka wale no ebe no. God have reason for doing whatever is happening in this world. And they told the beer said the nipa is stigma bina de attach a man I am wale no Mrs. Suja dear ma papa penny ekwasi akwala or to send Mbappe. Na me who ye no na me seems how could I see a one opportunity because was semane pesa ya net to the beer who shemo because a man one a problem with Suja de minister and then money being so no omukran oba no omunya bi no omasinipo hey wo be ye adwuma te se de bre your free wo ye na adwuma wo ni sika ba adie na de sade ne ba obi antimi nkire e ma no ebi o ha ye pese reject me ma ne bi e ma no bi so reject ma ne bi enti wo duru ba bi abonsa time wo hi ade ne pa no minister ade no emma o ye ma ne de make catch o ba bi ase eye nema 1212 bi na se wo hwe enna nso minister nya sa awale ntino enna ba bia medri da se me wale ntino bibia ba na wo ba wakofa ato so yes ana se be ma wo pese wale nti wo ba bia na wakofa ato so minister wo busa ho se adenti na wale mu adwama mo ado so sa eye best decision eto da bi nso a se unyini duru ba bi nso na se wo ware a it's me ma ufade wo pe okay sa wote masea eti me pa cho esujafo nyame ya adoma ye nyina ye be wale e ma obi enku no ho e wo sujadiem nyame mre ene mre pa onyame ya adoma ye nyina ye be wade eno ye SDF anyu bi wo kai esuja mami tu we kanye birthdays way ha right madam ya adusa Madam ya adusa owo edra bra Frank na I wish you happy birthday or sinyankopon enhira pi na o ma otrinkwa ye ma awoda pasron kon okay yanko the next one we eye Kofi Mafo madam ya adusa ono ankasa ne ba ene Kofi Mafo na enenso eye Kofi Mafo awoda Kofi o maame no papa ese omoma otrinkwa soronko kwan so pa nyankopon enhyira wo yenhwe we senso we ye ama sewa safo ene ye wawoda wankasa wo de hye awo tutuwa enna oma awoda pay also we show happy birthday amanyami shira no man kwatente wate I love you so much. That's right. Yanko we say so we Morris Justin Ejare senior and junior. Yeah. And pneumonia 5 years. Mr. and Mrs. Ejare and the great Ochem and I wish him happy birthday. Nyankopon enhyiramo na onfam free adumu enko adumu. Right. Anopay me dofo bi o hweme onfam dwumadie eni agro. Efro Queen C. Onfam dwumadie eni agro. Ona oye kwankyerefo pani awda Sansi Pub and Restaurant ewo Manso Antwerkrom. Obapa Nyankopon enhyira pi anopay. Ya no wachia Antwerkromfo nyina nso amame nyame hyirawo
King George. And common on that one. Mammy T one of a tear for and come a degway. A woodrow cassier manipa bebre. A woodrow, papa. A pausing cassier. Yours. Unze nipa me bring to me fret. Na Alexander the Great can send be. Or say, when we give someone our time, we actually give them a portion of our life that we will never take back. So the obre obi bia chemu bi ediama onipa da sani. I to say usi dan na wo to dan ho ne ma ska no ma bi usa na no so tie. Ska na kam akodi baabi ahye. Enti de beba ni say one hwe yi a onipa ye no. No one takes your tears, no one takes or no one notice your tears, no one notice your pain, but they always notice your mistakes. Nangrofo keka say obi frɛ ye no kana sem na osu no no guy bi na no say o cute no osa ne hususa enti nipa ofa oba yi dina tem na obema we na woni no kɔwo na wo kɔwale no enti aye stigma bi di na chia oye hu bibi anya den enye oba ko so frɛ o say opese o kana no aduru ni nyina ni se o ya nwrani enti okɔwale bia anwrani na akɔwale no minia enye onku ahu se enya nwuna na enya igbe na enye basale na enya yi ni nyina ni se na mpese mbusa se onso ye wanwrafo bebre a wale enipa on ya dihye won hutie won wodin uso ye carpenter ni sei ukura wadwuma de onso usuban ti sei before so obeka wano aduro no amenkyere wade bi ansa na obeka waka ensam na on ai amenkyere o menso aduro ampese me de mawo nti wo ma na aduro no me ma waduro na se obenya nko awanya unya no wanka sa onso usuban ti sei okay odin grofo o how no gun grofo so bebre no onso de etisen enya nwrani a wo ye no ana basale ni a wo ye no bia onso esubi wo no onso epam nipa free wo ho okaya ka se honhom bi ni di na chida bi onso trasidin na hwe nene saade ni eni obio se we ni ntie nwale no da bi hwe usuban no na awuduro no a me se eyema nipa bebre ewo sijadie ho no enkin ka semre August ya awabai ne ho nkro ne ba na wonko awoda ne ho nkro ne ba no painful imu oya ana ese arechichenso ya na ye dey yenya ni nipa ho so kwa na wo kasem bi se awale ni bi ti se wo Iceland ana bi nso ti se de wo Sudan baby ese baby enyu enti choice dia wo pawo no na me ka wa ha usijadie na choice ebi a wo kɔ no ye kan wantie wankasa obi aye bi ntimi nso meye bi enye competition za o aware enye competition ana sijadie nso enye group bi a ya ka se ya tikuo enti ya bobodin ene ye nome wo mo uye sijani a oye nipa na de mpesa me kan se ya na sujadie na fana ya half mental mitimi akanisa wadwen sisi so ye nyame adibo mu kura no nipa mienu osi mienu eyesen baako se de chosem no kan enti sujadie adi nipa bebre ko haw ni owo mu mpo adi nti na wukoku ho emre bia ye treaty
we say ewa ye de me ye ambassador no broken heart sijadie mu broken heart no eyankomo bi anodin na de mpese meka say nipa bebre pese o mo frɛ nanso of phone na no de ato because bi emu oyadodo o mo frɛ production line ye me no emu oyadodo we say de ma yi epuso a nipa bebre na ye wachiro na me ka bi chiro say ye wo ma bi kura me wo ma be 10 to 12 on dia too many more o mo pe aware e ma 10 on bro e bi ye good pa and ye wo memma nso a wo nso saa nanka yemfa wo nyina park so nanka wenim nyina ha nanka wenim so nyina ha enye saa ne tie da no me kan say aware mathematics and it said that me to enti si yedie de no krani eye wudro kese a ekum nipa horo bebre oba o bema o ye kan sujadie ama obi am aye yalefo saa dimension ne ho nkronya aba mo ye ho ayi me say sujadie depression e dia ina sujadie ntimi ma me symptoms no do so do ntimi nua ba me nua ba ma wanko bia wo se yanko enkoku okay enka wano aduro se wonko ana wo saa pains no mo right misrawo kasa obi ke ka kire Kellen se ene mabo ni din wa nurse ba ko pa oda busua no woni ma me gyenyan me ba nyumre ade odi suja oh ommom de omo ye sijafo de Kellen oh ye sijafo de okay nenso minim se erade wo ho erade nhira mu nyina nyame enka ho the great ochem so ewo fidua mu ha the great enkomo no ne da ho no sujadi enye easy o na oba binti ma sujadi ekoso be me binti ene me bi a wadan na di ene nti wo so wonware ma sujadi ekoso sujadi di nkrofo bebre na akọ ahokyerem oyawo mu amane mu na yen hwe the courses de cry de ba de na de ba ebi personality se de ne bobre city enti obi pe no ene nti ko nyanko pe o senko be ware but ne bobre nti okwa anye se wuti nsema bebre nipa ndi breaker yeah ena se de nipa ni bi so cry ye nipa mu nyiyimu we obon se no de nsa yi se o ti sei ni krum bi wakonya no o ti sei nipa mu nyiyimu enu nti ama ebi edi suja ebi nsusu ye po sika mininti enu nti oba bia mpe no on se na oba bia pesikani enu so me ma courses no de ma sujadie eko on se wodi asem ne to ho na matana se na me ya analysis me ma course na wo ya analysis no ma me that's right ebi susu ye infertility ya be ma bi ho ani hu ni ho to be ma te se den ba wo sika pempem oba bia ba obesa ko obedi suja tibi infertility no so koso na infertility bi tuna be say nya boapaye ebi wa dro bi a wakonom na akoso no sa ebi so ye accident bi a asi so mama eno so akoso nya ne pe na ebi so ye introvert obi wa mpe kasa okọ oba anim se ya den se obetimi akasa no de kasa na no awu se meti hey oh yes sure I be the yes sure na ebi so ye pokia or reception o ga say I be you na no awu se ebi so ye divorce na aba na nka ompensa ni kunaja no na ireja no enso abasa na akodum pempenzo se wanyini so do certain stage bia ono a wontimi enya foforo enti ede sojadie no abre no ena bi nso se mbese me Roman father na nso so nyeyize sa Roman father ayo na senso wodi suja enso so wodi suja oko ena bi so ye spiritual onyanko betimi awa nso spiritual bi honhom bi edinachi to ba bi obenya bia na obona to fom obu okro okofo ba na honhom ne kuno nti da bia na odi suja nti eyo how bebe na yenhwe effect so ayo so nipa na think too much basa odwene papa wadwendwene kosoro ena mebi so kasa suja di nti unim se mema spam se yedru
Drew papa. Wow. I call ban ho e ye enema. Nti oba wonye bi sa na de wo how bebre ne ban otimi kasa sa. Otimi kasa. Oh, can you kwerɛ. Yeti kumase ani he ha dan. Ye wo ba bi ho wo fie. Sister na yale ni kunu tukwan. Ni kunu ba ya na ho atɔ no. Yes. Sa. Ni kunu ba different fra. Ye catch wa ye mo akwankyere we ni ye kyere wa. Awotutu a emebi suso wedie eye basa tententen sujadi. Sujadi effect ewum. Ebi wedie ye say. There be topic we the next week ye besa to. Ye besa ke bim. Ebi suso ontimi na. Oba ne be menhyem no woni na etimi eba. Utimi da yie. Sa enso sa de we nkoso a wontimi na. O haw no na aye bebre. Ene mu awo. Sujadi awo. Woni obi a atelo. Enye yizo. Sujadi de o haw bebre. Ene ekum nipa so. Nice. Ekum nipa na ne tenti ne tetia ne solution so eye se wo be yadwumaden. Se wo yadwumaden a wokoba taten kan kora wa bre to won se wo to ho a na watimi ayede na wada ena wo se wo bu nipa so. Ukuswa wo bu nipa na the last one bompaye ye prayerful na nyame betio na fi obema divine protection. Nyankopon enshira bompaye na nyankopon ebetio. Obema divine protection, my divine wife or husband. Na unim se bema se o ware oba papa. Wo divine protection. Sentina behind ye bedi akono ho nkomo. Ye bedi akono ho nkomo na obehu the protection oba na bema owo nchen edema. Behind every successful man. Yeah. There is a prayerful and a powerful woman. Right. Abusia ye di dwumadi no ebesi ewa ha. Ai for production line no eto so mame. Me ba cho enkomo ya ye di ye o how be. O spiritual challenge. Aware mu how. Problem B. Challenge B awo. Sujadi enti wo kwakan wano aduru. Sujadi enti no aye wo se abrabɔ no kra wo nka ho. Mesrew pusu ahoman ye audio breme. Kan wasem kyereme na yenhwe kwan e betimi afaso aboa. 0541 126 626. Bibie how bia no. Ene me nkasa. Freme. Anase chat me ewo WhatsApp. Ma memfa enchia soronko emma me sister Pearl o hweme ewo London. Southwest London. Eho ena wo hweme anopai. Says Nyankopon enhia pi sanso ena me mama ya onso wo hweme ewo Italy abontin so. Mommy Nyankopon enhia na onye okase. Me ba cho o how bia wo bia no. Numbers no ena me de ato TV no so no 0541 126 626 frame na yeni nkomo enkoka wanu waduru wate enkoye wo ho bone asida kase enkoma me chief executive producer Dr. Blessed Foster doc baby a wo bia no onyankopon entono boase enhia na onye okase aboafo eboa me e wo fiduam ha na nasafo kantanka e wo fiduam ha sanso na David Dollar eboa me ekoba jesi simpremu eboa me Azuka eboa me Kelvin De Bruyne eboa me na Kelvin so eboa me pa chow dwumedie ne hour of hope kwasiada no pa bia nonso ekosi nonkono ene de ebrewo enka wano aduro Nyankopon enhyiraw makra